Hello guys, welcome to back my YouTube channel. जों दासो सिखारदों नै जों जंगासिनो सिखारनानै उथिनो रोंला मोखां सुनो रोंलायसै गावा सिदा आंबो थांसै दा बिदिब्ला नायलाबाय थादो आरोना चलो जों दा ओंखारखांबाय नै जों सिख्लाफोरा ओंखारगासिनो देलायखाङाखैनो दाबो देलायगासिनो दे फैदो थाब थाब जों फुजा होनो थाखाय जगार जगार खालामगासिनो आदामोन बेयाव आर'ज गाबगोन आरोना दा सिख्लाफोरा नांगौखौ जादों जों ओंखाम संगासिनो यार सुरु मानो फैदो मानो फैदो नों दा नै जों संगासिनो मैथा आलु देगासिनो ये टिकु जों दा मोसागोन आरोना आलासि फैगोन इयाव दा नै बयबो सिख्लाफोरा बेजोंसो दोङो जागायबायानो आरोना बबावबा थांनोब्लाबो आंनाव सोंनांगोन जे सार सोरबा सार होनो सोरबा आयं होनो सोरबा मामा होनो सोर मा होनो नोंसोरनि गोसो बेबायदियै पारमिसन लानानै थांनाय मोनसे हुदा बेखौ खालामनांगोन आरो बे जाबाय जोंनि नियम दखानाव थांनोबाबो सोंनानै थांनांगोन जोबथ'बाय दा खुलुमगासिनो सारखौ जों सानैया मोना आरोना खुलुमनो खामानि गैया जोंहानिया मानसिखौ गथा लाजोबदों जों दा दौदिनि मोसानो नागिरदों आरोना नै गासैबो देलायगासिनो आं माबायदि नुदों गाथोन ओइ Mami dress udah menurut? दौदिनि ड्रेस नै बेजों नायगासिनो आरो मानसिफोरा नै सार बयबो नाय रायजोफोर कम्पि बर'नि इउटुब चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना हो दिनै आंनि दावस्रि देलाय कालचारेल सेन्टारनि फुल रिहार्सेल जादों दान्दिसे उनाव जोङो मोसासिगोन दौदिनि खेराइ मोसासिगोन खेराइयाव दौदिनिया माबायदि गानो जोङो बेबायदि देलायदों नायबाय था हाय नै गासैबो फैगासिनो दे फैदो गिसि सिबना हो
Nih. Tahu tergade. Betul tuh nah? Hah? Ija apa? Oh, nah, ija apa? Ija apa? Ija apa? Mana di sini nggak? Di sini nggak? Tahu deh. Bucin macam aja sini sini. Aku lagi sih. Sama ya gua sini. Nih, mana? Aceh ada? Mana ada gempa? Sama senang kok? Dengar nang gempa? Nang warga? Hah? Udah deh. Sama senang gak? Dengar. Dengar, kerja sana kayak pernah dia pernah ke hasil jalan lagi dulu. Dekat sana. Ni betul nak ya? Ni sih. Macam apa betul ni? Hah? Tadi hasil kayak lagi dulu ya. Ơi, iman có nhiều rồi. Ơi, mas good thôi chứ. Mas good thôi. Sama khi. Này, foto good thôi lagi ni bersih. Sama khi le. Isirkaba lana fai nade debe nanggo phone ko do ma besto na lai se isirkan de isirkaba solo hurra dita ma lana fai nade bai iya iya nita nama ne solo hurra ya ha ko isira ha ke ditam ke siran nga Zebe zebe ni sini nama zebe dah zebe sini ada bau dah pesan lain hangan deh mana dia ini bau gemer okahan apa na kerabat badan apa deh habis ni sini ada dah mana bau gemer dah orang tu orang hangan juga kita hangan apa buru-buru ya dah orang seng rapat kerja hangan juga kita ni anak tu bro Anandapura kiтерnain थांनाय दे दावरो सेंग्राफोर गोजा हा अ 100 नो नोंसान थाङा नोंसोर नोंसान थाङा हेबा नांगौ ओंखाम सोर थाङो नोंसोर थांगोन नों थांखागोन इयो थांखागोन नोंबो थांगोन हो मोसानो थाङा नाय थांगोन बे नोंबो मोसागोन माबाया मोसानोबो मोसागोन नोंसोर मोसाया नै मा जादो मा जानाय बुस्थुआ अ गलाबदो जाया दे Seran tekla linde. Kerja nazar dia. Bila sini ada orang nak kacin ke. Kira nama engkau apa apa? Angkit bakor. Hah? Nasi apa? Nama warga? Nama warga? Hah? Jadi jangan kencing. Ini tak guna aku ni kena nang alek.
Ada ke heater lili juga. Oke. Abang lagi gede? Abang lagi gede? Indonesia? Hah? Oh Indonesia. Angin mah. Lawe balik gedan. Iya juga beri apa nama? Ini lokal karsi wes, saya nggak bot ya beri apa namanya? Konang lah, Pak? Ini Ija. Nana? Beri bahasan kaile. Nana deh, bawa lang mang firda ro. Lang paro nang ko ba? Oh, dapat nggak? Oh, kemana? Oh, umane kayak mana nih? Apa mak? Serba lang dah coba. Hah? Telepon nggak? Coba aja yuk nih le. Jahang nane rona deh istilahnya nih. Jahang nane salah pada. Beldang. Mama jahang nane sudah. Nunggu ada. Empat. Lerna barde boya. Ini sih. Logara. Aku loh. Maya? Ma? Hai. Asal. Logara. Deh. Ya kau lah bahasa nunggu. Hah? Zang dah pui bai. Barde zahang dah pui bai. Mana kaya ni sakit kaya? Ay, hayo deh boy boy. Deh. Like, share, subscribe, and comment kalambana jabai. Madam. Ayo dah. Ayo lah, bawa sini apa? Balas dia, balas dia.